Wel, pnawn da. Croeso chi gyd i'r oedfa heno yn enw'n arwydd ys i gris. Ydych gael Emyr sydd yn arwen ni. A dwi'n yn bendydd ti warn ti Emyr. Cwrgweddi arfer nos Fawrth fan hyn. Ac ar gael ar Zoom hefyd. Bydd Wyn wedyn nos Iau yn dyrithio eto dros Zoom yn trafod emynau. Y clybiau wedyn fydd arfer di Gwener. Casgl y mis gyfer gwaith Lydia Adams. Bydd yna fwy o waith. Fwy o wybodaeth am ei gwaith hi yn Slovenia yn ystod y mis. Ac yna, sy'n nesaf, ni'n disgwyl Emyr a Gwydion yn harwen ni yn y ddwy oedfa. Ddech chi weddio. Diolch i ti o arglwydd am dy ras di. Diolch am y gair yna. Cyfan me yn ei feddwl i ni. Ni'n gwyddio nawr heno, ni agor dair di byddai'r geiriau yma ni'n darllen yn siarad gyda ni. Ni'n siarad yn meddyliau ni. Ni'n siarad yn cydwybod ni ac yn calonau ni. Bydd yn holl bersonoliaeth ni'n cael ei effeithio gan yr hyn ni'n ei glywed. Ni'n aml yn gofod cyfaddau bod ni'n gallu mynd o oedfa heb newid rhyw lawer, heb ryfeddu fel y dylen ni. Ni'n gwyddio arglwydd, byddai ti nawr. Trwy ysbryd, byddai ti'n drygaro wrtho ni. Ac roi'r awydd yma nawr i ni i dy adnabod di ac i dy ganmol di. Fel o'n i'n meddwl yn sgwsil bore yma am ddod ata ti a sylweddoli yn fwy llawn be ti wedi gwneud drosto ni. Fel bod ni'n cael maddeuant pechodau. Fel bod ni'n gallu dy adnabod di. Ac byddai hynna'n effeithio arno ni yn llwyr. Byddwn ni ddim yn edrych ar bobl eraill ac yn gweld beiau ynddyn nhw ac yn cyfri'n hynna'n well nag unrhyw un arall. A'n sylweddoli bod yna ddim byd da arno ni yn hynny. Byddwn ni'n heiddi dy gost ti, ond bod ti yn gwahodd ni ata ti ac yn gweld cyfiawnder Iesu Grist wrth edrych arno ni. A fel mae tad yn tysturio wrth i blentyn, fel na ti'n edrych arno ni. Ni'n gofyn arglwydd y bydde y gwirioneddau yma wir yn dylanwadu arno ni. Ac bydde ti yn sancteiddio ni trwy dair. Bydde yn tystiolaeth ni yn wahanol. Bod ni ar wahân. Yn bod ni ddim am wasanaethu yn hynny, ond am wasanaethu eraill. Ac am dy wasanaethu di. Gweithio arno ni arglwydd. Drwy oedfa yma nawr, a cymer y clwyd i gyd y deun o dyd y hunan. Ac ni'n gwyddio, bydde yna rhai o'r newydd yn cael ei galw ata ti. Un o'r heddi nawr. Bydde ti'n neud gwaith, y gwaith yna, y gwaith gwirthiol yna, roi fywyd tragwyddol i rai o'r newydd yn ein plith ni ac yn y ddinas yma a drwy'n gwlad ni. Trwy gael hardd yn ei arglwydd, gan bod ni'n bod ni'n dod yn enw ac yn neiddiant Iesu Grist. Amen. Amen. Dewi. Ni'n mynd i ganu dyn gilydd o Cwmpawd 2, rhif 5. A'i gwir y gair fod elw i mi yn aberth Crist a'i werthfawr loes. Mae'n gyfieithiad o emyn enwog Charles Wesley and can it be that I should gain? Hynny yw, sut gallai fod yn wir? Fod elw i fi? Bod Crist i marw drosto fi? Bod e wedi'n ngharu i? A gollodd ef ei waed yn llu dros un a'i gyrrodd ef i'w groes? Ie, ei gariad tra'r y feddwl yw. Fy new yn marw i mi gael byw. Rhyfeddod yn wir. Nw'n i sefyll i ganu mawl dyn gilydd. Christ
darlleniad ni prynhawn ma'n dod o lyfr Genesis. A ni wedi cyrraedd pennod 25. A ni'n mynd i ddarllen o adnod 12 ymlaen i 34. Genesis 25, adnod 12 ymlaen i ddiwedd y bennod. Dyma'r Duw. Dyma genedlaethau Ismail, fab Abraham, a anwyd iddo o Hagar yr Eiffdes, morwyn Sara. Dyma enwau meibion Ismail yn nhrefn ei geni. Nebaioth, cyntafanedig Ismail, a Cedar, Adbil, Mibsam, Misma, Dwma, Massa, Hadad, Tema, Jetur, Naphis a Kedema. Dyna feibion Ismail. A dyna enwau 12 tywysog y llwythau yn ôl ei trefi a'i gwersylloedd. Hyd oes, Ismail oedd 137 o blynyddoedd, a nadlodd ei anadl olaf a chladdwyd ef gyda'i dylwyth. Roeddent yn trigo o Havila hyd Sur i'r dwyrain o'r Aifft i gyfeiriad Assyria. Roeddent yn erbyn ei holl frodyr. Dyma genedlaethau Isaac, fab Abraham. Tad Isaac oedd Abraham, ac yr oedd Isaac yn 20 mlwydd oed pan cymerodd yn wraig Rebecca, ferch Bethuel yr Arameiad o Padan Aram, chwaer Laban yr Arameiad. Ac weddiodd Isaac ar yr arglwydd dros ei wraig, am ei bod heb eni plentyn. A tebodd yr arglwydd ei weddi, a beichiogodd ei wraig Rebecca. Aflonyddodd y plant ar ei gilydd yn ei chrodd. A dywedodd hethau, pam mae fel hyn arnaf? Aeth i ymofyn ar arglwydd. A dywedodd yr arglwydd wrthi, 2 genedl sydd yn dy grodd, a gwahenir 2 lwyth o'th fri. Bydd y naill yn gryfach na'r llall, a'r hynaf yn gwasanaethu yr iengaf. Pan ddaeth ei dyddiau i esgob, yr oedd gyfeilliaid yn ei chrodd. Daeth y cyntaf allan yn goch a'i holl gorff fel mantell flewog. Am hynny galwyd ef Esau. Wedyn daeth ei frawd allan, a'i law yn gafael yn sawdl Esau. Am hynny galwyd ef Jacob. Roedd Isaac yn 30 oed pan anwyd hwy. Tyfodd y bechgyn, a daeth Esau yn heliwr medrus, yn ŵr y maes. A roedd Jacob yn ŵr tawel, yn byw mewn pebyll. Roedd Isaac yn hoffi Esau am ei fod yn bwyta o'i helfa. Roedd Rebecca yn hoffi Jacob. Un tro, pan oedd Jacob yn berwi cawl, daeth Esau o'r maes ar ddiffygio. A dywedodd Esau wrth Jacob, gad i mi fwyta o'r cawl coch yma, oherwydd rwyf ar ddiffygio. Dyna pam y galwyd ef Edom. Dywedodd Jacob, gwertha i mi nawr dy enedigaeth fraint,
Dwedodd Esau, pa les yw genedigaeth fraint i mi am mynd a fi'n marw? Dwedodd Jacob, dos ar dy lw i mi nawr. Felly aeth ar ei lw a gwerthu ei enedigaeth fraint i Jacob. Yna rhoddodd Jacob fara a chawl ffacbus i Esau. Bwytaodd ac yfodd ac yna codi am mynd ymaith. A fel hyn y diastyrodd Esau ei enedigaeth fraint. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air fe. O ganwn ni dyn gilydd. Ni ganio'r atodiad nesaf, rhif 12. Dyw dirgelwch y dwyt arglwydd. Llen rhagluniaeth ryngon sydd, ond ar brydiau cawn gipolwg ar dy ffyrdd trwy lygaid ffydd. Un yn cuddio a darguddio y dwyt tri. Ac ymlaen nhw'n ni sefyll i ganu. Arglwydd yn Duw, i ni'n diolch ein bod ni'n troi yn awr at yr un sydd yn greawdwr ac yn achubwr. Ie, Arglwydd, ni'n diolch bod ni'n dod at Dduw, holl alluog, yr un a wnaeth, y nefoedd a'r ddeiar, yr un sydd wedi creu ac sydd yn cynnal y cwbl trwy nerth dy air di. Pethau gweledig ac anweledig. Ni'n diolch bod pob peth wedi greu trwy ti ac dy fwyn di o arglwydd ein Duw. Ni'n diolch i am dy nerth di. Ni'n diolch bod ni'n gallu gweld ôl dy fysedd di yn y creu. Arglwydd, wrth i ni edrych ar y byd o'n cwmpas ni. Arglwydd, mae yna gymaint o bethau yn y greadigaeth sy'n pwyntio at y ti, at ddoethineb di, ac at dy
greadigrwydd di, a dy fanylder di, a dy fawref, a dy nerth di. Dad, ni'n diolch am y pethau hyn. Ond Dad, ni'n diolch, yn fwy fyth, dy fod ti o Dduw wedi datguddio dy hun i ni ym mherson dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod ni ddim yn gorfod trio gweithio allan yn union sut Dduw wyt ti, pa fath o gymeriad sy'n gen ti, neu beth wyt ti eisiau gennym ni, sut mae cael perthynas gyda thi. Na, arglwydd, ti wedi dangos hynny i ni yn Christ. Diolch, mae fe yw delwr Duw anweledig. Diolch wrth i ni edrych ar Christ yma, ein bod ni yn gweld y tad. Ni'n diolch, diolch am sut un yw yr arglwydd Iesu. Yn hyfryd ym mhob ffordd. Ni'n meddwl am y geiriau yna. Dorf yn siarad am Iesu a da gwnaeth bob peth. Ni'n diolch am yr arglwydd Iesu, un sydd yn wirioneddol hyfryd ym mhob ffordd. Ond diolch bod wedi dod i roi ei fywyd dros rai fel ni. Dad, ni'n cyffesu. Yna rhywbeth yno ni sydd dal i ffeindio hi'n anodd i gredu. Ai gwir y gair? Sut gall hyn fod? Pam arglwydd? Pam wyt ti yn boddran gyda rai fel ni o gwbl? Dad, ni'n diolch. Mae dyna sydd gennym ni yn y Beibl. Dyna yw yr hyn ti wedi datguddio yn dair, yw fod ti yn ddiw graslon a thrigarog, yn ddiw sydd yn llawn cariad. Diolch bod ti wedi rhoi'r cariad dwyfol yna i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod wedi dod i achub rai fel ni. Dad, ni'n diolch, dy fod ti yn ddiw, sydd yn datguddio. Ac eto ni'n gwybod arglwydd fod y ffyrdd di tu hwnt i ni. Fod doethineb di ymhell tu hwnt i ni. Arglwydd, mae'r gair yn dweud bod y ffôl-uneb di yn uwch hyd yn oed na'n doethineb ni. Ond Dad, ni'n, pwy all ddirnad y ffyrdd di? Pwy all ddeall dy gynllun di? I ni methu arglwydd. Dad, ni'n gofyn felly ni'n helpu ni i ymddiried yno ti. Ni'n gofyn heno, trwy dy air di, yn neud i ddod â ni i weld dy fod ti yn ddiw rhyfeddol, yn ddiw sy'n heiddi yn cariad ni, yn ddiw i ni'n gallu ymddiried ynddo fe. Mae yna drefn i thwaith di gyd, falle bod ni ddim yn deall hynny o hyd. Da, ni'n dod heno ac yn cyffesu, ni ddim yn deall o hyd. Falle bod y rai yma yn plith ni heno. Falle bod y rai yn ymuno dros y we. A ni ddim yn deall pam bod y bethau yn mynd mlaen yn ein bywydau ni. Pam bod ni'n gwynebu'r pethau hyn. Dad, ni'n gofyn felly am dy gymorth di, ro ffydd i ni. Gad i ni weld fod ti yn ddiw ffyddlon a doeth. Gad ni weld fod gen ti gynllun sydd ti hwnt i'n dychymyg ni. Gad ni weld hefyd fod ti yn ddiw cyfiawn a sanctaidd. Bod na ddim drygioni na diffyg yn perthyn i ti o gwbl. Arglwydd, o ffydd. Helpa ni ymddiried yno ti. Helpa ni bwyso arna ti ac ar dy addewidion di. Dad, i ni'n rhyfeddu dy fod ti eisiau pobl fel ni. Ni'n gofyn ei di'n cymryd ni am derbyn ni nawr. A defnyddio ni. Clod i ddenw mawr di dy hun. Arglwydd. Dostyrio wrthon ni Dad, ni'n gofyn arna ti dostyrio wrth ein gwlad ni.
Dad, ni'n gweld ein cymdeithas ni yn dathlu gymaint o bethau gwahanol. Yn chwilio am resymau i wledda, i bartio, i ddod yn hyd, i ddathlu, ond Dad, ni'n gweld gymaint o angen o'n cwmpas ni, pobl ddim yn gweld, ddim yn dy weld di, ddim yn gweld ac yn dathlu'r peth gorau sydd, sef ti dy hun. O Arglwydd, trwy garhad felly o sgweli ti fod yn dda. A Dad, bydd gyda ni nawr. Derbyn ein mawl ni a'n diolch. Yn enw'r Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni o'r atodiad eto. Cam sydd yn llawn rhyfeddod ar yr efengil. Rhyfeddu ar ddiw a'i faddeiant a'i gariad e. Golchwyd Magdalen yn ddisglair. A Manasedd hi yn wyn yn y ffynon faith o galon Iesu ar Galfaria fryn. Pwy a Hwyr na olchi'r fynnau? Pwy a Hwyr na byddaf byw? Ffynon weidlyd pen Calfaria llawn o rinwedd dwyfol yw. Ac ymlaen.
ymunwch gyda fi i'r adran y ddarllenon ni. Ac fe gofiwch chi, wnaethon ni gyrraedd wythnos diwetha diwedd hanes Abraham. Yr adran oedd yn delio gyda bywyd Abraham. A felly ni'n symud ymlaen i'r genhedlaeth nesaf ac at Isaac. Fi'n meddwl am Isaac chydig bach fel yr forgotten middle child. Dwi'n sy'n hwyr o fan hyn, mae fi yw yn y teulu ni yr forgotten middle child. Yna lot fawr o sôn am Abraham, a fydd yna lot fawr o sôn am Jacob. Dyna yn y canol, ydych chi Isaac, ac nawn ni glywed mwy amdano fe, just beth sy'n cael ei ddweud fan hyn. A mewn ffordd, mae'r ffocws yn neidio ymlaen i Jacob. Ac pwy o'n i'n meddwl am y peth, o'n i'n drawiadol, nag yw e? A falle, a ni'n just awgrym yw hyn, ond falle bod hynny yn arwyddocaol. Be ni wedi clywed am Isaac? Wel, fe yw mab ar y ddewyd yn dyfa. Yr un oedd Abraham a Sara wedi bod yn disgwyl amdano fe, yn gweddio amdano fe. Yr un yna pan ddath oedd mor annwyl i Abraham, mor werthfawr yn ngolwg Abraham. Mae'r ffocws wedi bod gymaint ar Isaac cyn iddo fe ddod, ac yna pan mae'n cyrraedd, falle yn fwriadol bod ni ddim yn clywed rhyw lawer amdano fe. A fel petai gair Duw yn pwysleisio, wel, ie, oedd Isaac yn bwysig, ond nid fe yw'r Meseia. Ie, oedd Isaac yn bwysig fel yr nesaf yn y llinach yna, oedd angen i Abraham a Sara i gael y plentyn yma, mab ar y ddewyd, ond peidiwch meddwl mae fe yw gwaredwr. Nid fe yw'r ateb i'r holl addewidion. Dyw'r stori ddim yn mynd i orffen gyda Isaac. Dyw e ddim yn mynd i gyrraedd i uchafbwynt ynddo fe. Na, mi eisiau ni edrych ymlaen i'r dyfodol. A felly, mae'n llawer o ffyrdd, mae rôl Isaac yn sicr yn yr adran ddarllenon ni ac wrth allan ymlaen. Mae gan fe rôl eitha pasif, mae'n bach o backseat driver mewn llawer o'r pethau yma. Fel gwelwn ni, mae'n sylwn ni'n troi at Jacob ac Eni, Jacob ac Esau. Nawr wrth i fi ddarllen, sa'n gwybod beth oedd yn mynd drwy'ch meddwl chi ar adrannau gwahanol yma. Mewn ffordd, mae yna lot o bethau ddigon annisgwyl yn digwydd, yn does? Mae'r testyn fel petai'n neidio o gwmpas chydig bach. A mewn ffordd, yna'r gair pwysig ar gyfer ein amser ni heno, annisgwyl. O dau bwynt sydd â fi ar ein cyfer ni, dau bwynt syml iawn, a ddigon byr. Gyntaf gyd, mae Duw yn gweithio mewn ffyrdd annisgwyl, ac yna, nawn ni weld mae Duw yn gweithio drwy bobl annisgwyl. Mae Duw yn gweithio mewn ffyrdd annisgwyl, a mae hefyd yn gweithio trwy pobl annisgwyl. I ddechrau te, Duw yn gweithio mewn ffyrdd annisgwyl. Wrth i ni gyrraedd yr adran a ddarllenon ni, Genesis 25 adnod 12, ni'n dechrau adran newydd. A mae'n amlwg ein bod ni'n dechrau adran newydd, achos mae dechrau'r geiriau yma, a ni wedi clywed yr un fformiwla o'r blaen, dyma genedlaethau. Yn Saesneg, these are the generations of. Mae'r awdur fan hyn, Moses, eisiau ni sylweddoli, ni'n dechrau ar rhywbeth newydd. Ac am ddilyn ar patrwm ni wedi gweld o'r blaen, beth sy'n digwydd fan hyn yw mae'n ffocws ni'n troi am ychydig bach at un cangen o'r teulu, cangen Ismael. Ni'n clywed am yr meibion gath i geni iddo fe a lle wnaethon nhw setlo, ond mae hynny gyd yn digwydd rhwng adnodau 12 ac 18. Fel petai dyma ddigwyddodd, dyma oedd plant Ismael, mae angen i chi wybod hyn fel cyd-destun, ond nawr, anghofioch amdano nhw, achos yr llinach
bwysig, lle mae'n sylw ni fod yw ar linach Eisac. A felly yn adnod 19, ni'n clywed dyma genedlaethau Eisac. Mae dyn ni chydig o wybodaeth am ddisgynyddion Ismael. Ond nawr, ni'n mynd i glywed am llinach Eisac, mab yr addewid. Ond mewn ffordd, be mae hynny jyst yn pwysleisio yw rhywbeth ni wedi gweld o'r blaen yn llyfr Genesis, sef bod Duw yn gweithio mewn ffyrdd annisgwyl yn dydy. Dydy Duw ddim yn dilyn patrymau y byd. Hynny, jyst ych chi'n gofyn i'r byd, wel, lle dylsyn ffocws ni fod, yr ateb bydde pobl y dydd wedi rhoi yw ar y mab cyntaf anedig, Ismael. Ond na, unwaith eto, mae Duw yn dangos bod e ddim yn dilyn y drefn byddwch chi'n disgwyl. Hynny yw, nid Cain yw'r llinach ni'n dilyn, ond Seth yn dyfa ar ôl i Abel cael i ladd. Nid Ham neu Japheth yw'r llinach Noa ni'n dilyn, ond Shem. Eto, mae'r pwyslais yma bod Duw yn gweithio mewn ffyrdd annisgwyl, a mae yn annisgwyl yn dydi. Meddyliwch nawr am be ni wedi bod yn ystyried dros yr wythnosau diwetha. Mae Duw wedi dod at Abraham, a mae Duw wedi gwneud addewidion i Abraham, mae trwyddo fe, trwy ei deulu mae'r byd i gyd yn mynd i gael ei bendithio. Pwy oedd Abraham? Hen ddyn, efo graig diffrydd. Nid y person naturiol i ddechrau teulu oedd yn mynd i bendithio'r byd i gyd. Nawr, fan hyn, ni'n clywed bod Eisac wedi cyrraedd trwy ymyrraeth Duw, ac mae Eisac, fod e'n 40 yn priodi, mae yn cael graig Rebecca, a nawr, dyw hi methu cael plant. Ac mae angen i'r arglwydd i ymyrryd fan hyn hefyd, ac ni wedi gweld yn dod fel o'n i jyst yn sôn, nid Ismael, y mab cyntaf anedig, ond Eisac, mab yr addewid, sydd yn cael ei fendithio. Ac yna, hyd yn oed wrth i ni wneud ymlaen i'r genhedlaeth nesaf, plant Eisac, mae yna efeilliad yn dod, ac wel na fe, mae'n rhaid, mae'r hynaf o rein. Na, nid Esau, ond Jacob. Ond cam wrth gam, fwy na lai bob cam o'r stori, dyw e ddim yn mynd fel byddech chi'n disgwyl. Dyw e sicr ddim yn mynd fel bydde'r byd yn disgwyl. Pam? Mae fel petai, yr arglwydd wrth ei fodd yn troi disgwyliadau ar i'r penny wired. Mae yr arglwydd yn dangos cam wrth gam fod ganddo fe gynllun. A dim ni falle ddim yn deall y cynllun, ni ddim yn gallu dychmygu beth yw y cynllun. Dwi ddim weithiau yn gwneud lot o synnwyr i ni. Does na ddim rhyw logic clir allanol iddo fe. Pam yr plentyn yma, pam y llinach yna, pam fe a nid fe. Pam bod Duw ddim jyst yn gadael i Ismael. Na, achos mae gan Dduw gynllun. Yn y rai artistiaid. Maen nhw'n hoffi wneud fel perfformiad, a chi'n gweld maen nhw'n cymryd yr canfas, a maen nhw'n dechrau tynnu llun, a mae'n edrych yn hollol, wel, fel dim byd. Mae'n edrych fel just llinellau a scribbles a rhyw siapau, a chi'n meddwl, mae'n artist rubbish. Gallwn ni wneud y well yna, hyd yn oed. Ac yna, wrth gwrs, be maen nhw'n wneud, maen nhw'n troi'r canfas ben i weired, a sydyn iawn, mae yna lun yna. Chi gweld nhw'n neud hynny? A chi'n meddwl chi'n rhan, waw! Mae fe wedi gwneud llun gwell na gallwn ni wneud upside down. Oedd ddim yn amlwg, oedd ddim yn glir beth oedd yn mynd mlaen ar y pryd, ond yn y foment yna, pan maen nhw'n troi'r canfas rownd a chi'n gweld y peth, mae hynny yn wneud i chi werthfawrogi
yr artist. Chi'n gweld eu sgil nhw, a'u cynllun nhw, a'u bwriad nhw. Dydy Duw ddim yn gweithredu yn ôl ein disgwyliadau ni. Dydy Duw ddim yn gweithredu yn ôl patrymau arferol y byd. Fan hyn, unwaith eto, mae dyn ni'r proffwydoliaeth yma yn adnod 23. Dwy genedl sydd yn dygrodd, gwahenir 2 lwyth o ffri, bydd yr aill yn gryfach na'r llall a'r hynaf yn gwasanaethu'r iengaf. Nid fel na mae fod yng ngolwg y byd. Y rai cryf, y rai mwyaf, y rai hynna sydd fod ar y blaen. Ond mae Duw'n gweud na, fel hyn i fi wedi trefnu pethau. Mae'r egwyddor yma i weld trwy'r Beibl yn dydy. Mae Duw yn gweithio mewn ffyrdd annisglaw. Mae Duw yn defnyddio pethau gwan y byd. Mae Duw yn dangos ei ddoethineb a'i fawredd trwy weithredu yn y ffordd lleia tebygol. Wrth gwrs, yr enghraifft orau sydd gyda ni yw pan mae addewidion Duw yn cyrraedd eu hantach nhw, nid yn Eisac, ond yn yr arglwydd Iesu Grist. Yndy fe? Meddyliwch am hynny nawr. Pwy fydde wedi disgwyl? Mae yr un fydde yn genu'r gwaredwr fydde wyrydd, merch, ifanc, dibrio. Dwi ddim yn gwneud sens, ydy e? Mae'n gwneud llai o sens hyd yn oed na bod Abram a Sara yn ei henaint yn mynd i gael plentyn, ond mae Duw fan hyn yn gwirdroi ein disgwyliadau ni. Ac yna chi'n meddwl am Iesu, yr plentyn yma yn dod yn ddyn, yn cael ei fagu fel mab i Sair yn Nazareth. A does dim byd special i'w weld amdano fe. Mae'n cael ei wfftio a'i wrthod gan ei bobl ei hun. Ac eto, pwy yw e? Pwy yw e? Mab Duw. Mab Duw yn y cnawd. A sut mae mab yr addewid, sut mae y Meseia, sut mae y gwaredwr yn cyflawni ei waith achubol. Sut mae e'n trechu ei elynion ac yn casglu ei bobl at y fe ei hun. Mae'n gwneud hynny ar groes. Mae'n gwneud hynny trwy farw a dioddau a chael ei gladdu. Mae'n achub mewn gwendid a gweiledd. Y Duw yn gweithio mewn ffyrdd annisgwyl. A ni'n gweddio gyda, falle bod yn y rai yma heno a chi yn mynd trwy rhyw sefyllfaoedd ddigon dyrys. Doedd yn gwneud synwyr i chi a falle bod chi'n galw allan. Galw allan fel nath Abraham a Sara. Galw allan fel hyd yn oed mae Isaac yn gwneud fan hyn gyda Rebecca. Neu chi'n galw allan fel oedd yr Israeliad. A ni caethiwed nhw yn yr aifft. Chi'n galw allan fel yr cleifion hynny oedd yn dod at yr arglwydd Iesu Grist yn ei hangen nhw. Chi'n galw allan yn eich galar. Chi'n galw allan yn eich angen. Dwi ddim yn gwneud synwyr i chi. Pam bod Duw yn gwneud hyn? Beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Beth yw bwriad Duw fan hyn? Pam bod e ddim yn gwneud hyn? Fi eisiau hyn. Pam bod e ddim yn ateb y weddi i hyn? Bydda hwn llawer gwell. Na, mae Duw yn gweithredu mewn ffyrdd annisgwyl. Ragluniaeth fawr yn ef, mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon. Dyna ni'n canu, ynddo fe? Mae'n ragluniaeth Duw ei gynllun Mae'r pethau yma yn rhyfedd i ni weithiau. A dwi ddim yn gwneud synwyr i ni weithiau. Pam? Achos mae'n pobl ydyn ni. A fe sydd Dduw. Ond un dydd, nawn ni edrych yn ôl, a bydd yr holl troion yna yn yr yrfa, yr holl llwybrau rhyfedd yna ni wedi cerdded.
byddwn ni'n gweld trefn a chynllun a doethineb a chyfiawnder a chariad Duw yn y pethau hyn i gyd. Eich anwch chi i ymddiried ynddo fe. Fan hyn, pa synwyr oedd e'n gwneud bod Isaac a Rebecca methu cael plentyn am gyfnod? Wel, mwyn dangos gallu Duw. Pa synwyr oedd e'n gwneud bod Jacob yn cael ei ddewis dros Esau? Wel, mwyn dangos bwriad Duw. Mae gan yr arglwydd gynllun ymddiriedwch ynddo fe. Dyna ni'n dod i'r ail bwynt. Duw yn gweithio mewn ffyrdd annisgwyl, mae Duw hefyd yn gweithio trwy bobl annisgwyl. Ni wedi clywed yn dyn ni. Isaac a Rebecca yn gweddio, ac o'r diwedd, ar ôl rhyw 20 mlynedd o aros, mae'n y blentyn yn dod. Ond yn ystod y beichiogrwydd, wrth gwrs, oedd dim rhyw ultrasounds a rhywbeth fel yna ar y pryd, mae Rebecca yn synhwyro bod yna rhywbeth rhyfedd yn mynd mlaen. Mae yna rhyw aflonyddwch. Yn un clywed beth sy'n mynd mlaen, yn dyn ni yn adnod 22, aflonyddodd y plant ar ei gilydd, ond beth oedd hi'n meddwl oedd yn mynd mlaen, ni ddim yn siŵr, ond yna mae'r ateb yn dod, bod yna rhyw fath o frwydr yn mynd mlaen. A'r broffwydoliaeth yna ni wedi darllen yn barod, fod y ddau blentyn yma, y gyfeilliad yma, bod nhw'n mynd i fod yn dadau ar ddwy genedl. Cyntaf sy'n cael ei eni yw Esau. Dwy enw yn cael ei roi i Esau. Esau yn golygu blewog, felly pan gafodd ei eni oedd yn blentyn bach blewog, a felly mae'n cael yr enw yna. Ond hefyd, mae Esau hefyd yn cael ei adnabod fel Edom. Ni'n clywed am pobl Edom nes ymlaen yn yr Hen Testament. Edom yn golygu coch. A hynny'n gyfeiriad, wel, yn y ddau beth mewn gwirionedd. Y ffaith oedd ei groen yn goch a'i walltu yn goch, ond hefyd fan hyn, mae eisiau'r cawl coch o Jacob di bod yn coginio. Felly, mae chi fe, a fe yw yr cyntaf yn edig, ond yna, mae chi'r plentyn arall, Jacob. Jacob, yr disodlydd. Yr un sydd wrth gael ei eni yn dal gafel yn sawdl i frawd mawr. Be sy'n dod yn amlwg? Mae cynllun Duw yw mae trwy linach Jacob mae'r fendith yn mynd i ddod. Dyna mewn ffordd yw arwyddocad yr enedigaeth fraint ni'n clywed amdano fe. Pwy fydd yn cael ei drin fel yr etifedd? Pwy yw'r un fydd yn cael ei drin fel y mab hynna sydd yn derbyn yr enedigaeth ffraint? Wel, o ran y cnawd, Esau o fe, ond nid yna yw cynllun Duw. Cynllun Duw yw mae trwy Jacob bydd ei addewidion yn cael ei cyflawni. Mae'r eto, mae'n rhywbeth od yn hyn, yn does? Hynny yw, does na ddim reswm amlwg pam bod hyn yn digwydd. Mewn un ystyr, siarad yn ddynol, na byddwch chi'n disgwyl mae yr un cryf, ni'n clywed am Esau bod e'n heliwr medrus yn ŵr y maes, oedd e'n macho man, oedd e'n mas yna'n hela ac yn lladd pethau mwyn bita nhw. Na gyfer rhywun fel yna chi eisiau? Yn eich cynrychioli chi? Mae'n swnio llawer fwy impresif yn dydy na Jacob, yr un bach tawel yma sy'n byw mewn pebyll ac yn coginio i lentil soup. Pam Jacob ac nid Esau? Wel, dwi ddim achos fod Jacob yn well nag Esau. Pidwch meddwl hynny. Dwi ddim bod Jacob yn fwy diwiol neu'n fwy heiddiannol nag Esau. Na, ni wedi gweld hynny o'r blaen yn dyn ni. Mae hyd yn oed cewri'r ffydd. Y rai mae Duw yn dewis defnyddio a bendithio. Maen nhw'n bechaduriaid. Nawn ni weld ddigon o fai yn Jacob wrth allan ymlaen a clywed amdano fe yn
yn twyllo ac yn gwneud pob math o bethau. Pam Jacob yn neud nesaf? Beth sy'n dod drosodd fan hyn? Wel, mewn ffordd, fod Jacob yn gwneud rhywbeth chydig bach yn sneaky gyda'i frawd, chi'n teimlo bod ei awydd ei fryd ar rhywbeth da. Pam bod eisiau'r enedigaeth fraint yma? Pam bod hynny yn beth pwysig? Wel, achos oedd Jacob eisiau, mae trwyddo fe. Oedd eisiau bod yn rhan o gynllun Duw. Oedd yn ymddiried a ddewid Duw. Mae trwy I linach y byddai'r Meseia yn dod. Yn wir, yr un sy'n cael ei feirniadu fan hyn yn dyfe yw Esau. Mae'r adran yn gorffen fel hyn y diastyrodd Esau ei enedigaeth fraint. A ni'n clywed mwy eto yn llythyr yr Hebreaid, os chi eisiau troi'n gyflym iawn. Hebreaid 12, adnod 16, a dyna'r rybydd yma. Hebreaid 12, 16, na foed yn eich plith unrhyw un sy'n anfoesol neu'n halogedig fel Esau a werthodd ei freintiau fel etifedd am bryd o fwyd. Hynny beth bynnag chi'n gweud neu'n meddwl am Jacob a'r ffordd mae'n gweithredu, mae ei fwriad neu mae olwg I ddeheuad am y peth cywir. Mae'r arglwydd yn edrych ar y galon, a mae Duw yn gweithio trwy pobl annisgwyl. Mae'n dangos I ras a'i gariad trwy achub, hyd yn oed pobl sydd yn methu, pobl sydd yn gwneud camgymeriadau, pobl fel Jacob. Os yw ffydd ni ynddo fe. A fi'n cael yna'r pwynt unwaith eto, ynddo fe, ni wedi gweld mor allweddol yw ffydd, a fan hyn mae Jacob bod yna llawer o bethau eraill gallwn ni ddweud amdano fe, mae yna rhyw hedyn mwstad o ffydd yn addewidion Duw. Duw yn gweithio trwy bobl annisgwyl. Mae'r Beibl yn llawn o enghreifftiau hyn, o'n i'n meddwl am un yn yr ysgol Sul bore yma, dy'r plant hynna, o'n i'n edrych ar Pedr yn gwadu yr arglwydd Iesu Grist. Mae Pedr yn gwneud mes o'r sefyllfa, ond mae gymaint o enghreifftiau ohonyn nhw. Pobl yr arglwydd, pobl mae Duw yn defnyddio, pobl mae Duw yn bendithio, ac eto, maen nhw'n gwneud camgymeriadau. Dyn nhw ddim yn berffaith. Dim ond un person perffaith sydd erioed wedi byw ar arglwydd Iesu yw hwnnw. Ond beth mae Duw yn gwneud wrth ddefnyddio pobl annisgwyl? Mae'n dangos I ras, yn dydi? Mae'n dangos mai trwy ras, trwy ffydd, mae person yn cael ei hachub. O'n i'n meddwl bore yma, ond o'n I am beth yw'ch hoff dîm chi? Sy'n gwneud tîm da. Ac un o'r pethau fi'n hoffi mewn tîm yw yr underdog story. Ac un o'r hoff ffilms I, mae'n y ffilm The Mighty Ducks. So, os chi wedi gweld Ond beth I tîm I gwrdd ar plant yn y clwb wedi, achos wedi rhoi chydig o addysg iddyn nhw, wedi dangos hynny iddyn nhw. Mae'r Mighty Ducks yn ffilm am beth I criw o blant, tîm hoci iâ. Dy'r plant yma, fwy na heb, ddim yn gallu sglefio, a dyn nhw'n sicr ddim yn gallu chwarae hoci iâ. Maen nhw'n rubbish. Nhw yw gwaelod y lig, maen nhw'n hollol anobeithio. Ond wrth gwrs, beth sy'n wych am stori yn y ffilm yw fod y coach yma'n dod, a mae'n ei hyfforddi nhw, a mae'n ei dysgu nhw, a mae'n cymryd y ragtag bunch o misfits yma, a mae'n troi nhw mewn I tîm, yn dydi? A mae'n rhywbeth hyfryd ar fi'n siŵr bod ni'n gallu meddwl am enghreifftiau eraill fel yna. A ni mae'n lot o sôn wedi bod am Wrexham yn dod yn ddiweddar. Y tîm yma sydd nawr efo perchnogion newydd, a maen nhw wedi cael eu tynnu at ei gilydd a wedi cael eu dyrchafu. A
chi'n hoffi hynny. Mae rhywbeth gwych am hynny yn does pan mae pobl gwan, anghennus, tlawd, sydd ar goll, ar gyfeilion, pan maen nhw'n cael eu tynnu at ei gilydd. Dyna'n stori ni. Dyna'n stori ni. Dyna'n stori Jacob. Dyna oedd stori Abram ac Isaac. Pob un sydd â'i ffydd nhw yn yr arglwydd. Pwy fydde'n meddwl? Bydde Duw eisiau achub chi. Pwy fydde'n meddwl? Bydde'r arglwydd eisiau achub i. A dyw ddim yn gwneud sens. Pwy fydde'n meddwl bydde Duw eisiau gweithio trwy rhywun fel Jacob? Mae Duw yn gweithio trwy bobl annisgwyl. Mae'r arglwydd eisiau chi. Falle bod chi'n fynd o hynny'n anodd i gredu. Ond yw chi'n mynd gweld sens yn hyn mae Duw yn ei wneud yn eich bywyd chi ar y moment. Chi'n sicr ddim yn gweld sens yn yr hyn fi'n dweud fan hyn bod Duw yn eich caru chi. Ond nawr gwir. Falle bod chi'n fynd o'n anodd i gredu bod unrhyw un eisiau chi. Bod unrhyw un a diddordeb yn ochi. Mae'r arglwydd. Dyna'r ryfeddod yr Efengyl. Mae'r arglwydd eisiau cymryd pobl tlawd, anghennus, rheini sy'n barod i gyfadde, i gwendid, a'i methiant a'i bai nhw. Pobl sy'n barod i ymddiried ynddo fe, mae eisiau eich cymryd chi i fod yn bobl iddo fe. Wel, diolch iddo. Amen. Amen. Nawn ni weddio. Arglwydd i ni yn diolch i ti. Bod ti yn Dduw doeth a holl alluog ac yn gweithio mewn ffyrdd annisgwyl, ffyrdd sydd yn rhy rhyfedd i ni i'w dirnad. A Dad, ni'n diolch am y ryfeddod mwy yma, dy fod ti eisiau gweithio trwy bobl annisgwyl fel ni. A ni'n diolch mae dyna yw'r gwir. Ni'n diolch dy fod ti wedi dangos y ddau beth yna i ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Trwy'r ffaith fod wedi dod i'r byd i farw yn ein lle ni. Trwy'r ffaith fod wedi atgyfodi. Trwy'r ffaith fod yn dweud, nawr, dewch ato fi, bawb sy'n flinderog a thrwmlwythog, a mi ar ôl o'r ffwystra i chwi. Da, diolch i ti am y pethau. Helpa ni nawr, bob un, i ymddiried yno ti. I bwyso arno ti. I dy gredu di a dy ddilyn di. Amen bod ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o'r llyfr y mynau. Rhif 69. Fy niw, i'w chlaw fy neall i'w gwaith y ddwylo i gyd. Rhyfeddod anherfynol sydd ynddynt oll ynghyd. Wrth weled y ddoethineb dallu mawr a thri, ni greda am iachawdwriaeth yn hollol yno ti. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Lord.
gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef yr unig dduw ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, bod y gogoniant, anorhydu, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.